بشير نذير رب صدق مصدق. خليل يمر بي على حضرة السنا، أقضي لبانات الفؤاد الممزق. جليل. Irkoy Diya, boro no kaŋ borijey ra no. Jamilun, boro no kaŋ ga boori. Khulquhu, a wane daa ga ci zikru rabbihi, a wane koyo fongiri, maana Irkoy tira ga ci Irkoy Diya wane daa, zama i na Aishatu radiyallahu ta'ala anha, i n'a hã haŋ kaŋ ga ci Irkoy Diya wane daa, a ne, kana khulquhu alquran. Irkoy Diya daa nga ci Alquran. Yaadin ga kana Rasulu sallallahu alayhi wa sallam izan huna Qur'anan yamshi ala al-ard. Irkoy Diya manci kala Qur'ana no kaŋ goono ga dira laabo boŋ. Aha, bismillah. Khulquhu. ألا ليت شعري كيف أهدي عنده، فإن له عندي لعهدا موثقا. حلفت له. ألا ليت شعري كيف أهدي عنده، فإن له عندي لعهدا موثقا. Khalilayya murrabi, ay wane coro hinka, wo-ne manci kala aadatan no kaŋ shu'ara ay kaŋ ci doonukoy, i ga ngey kasiidey fiti nd'a. Sanku fa bine alqasaidul ghazaliya kaŋ bora ga te beeje wane nda shawku. A ne ay wane coro hinka murrabi, wa bis'ay ga, ay si kala ala hadrati sina. Irkoy hadara, Irkoy saabi, beeje nda kuluuja wane hadara ra. A ne araŋ ma bis'ay ga uqaddi lubanatil fu'adi, bine wane yantasu, maana bine wane muraadey, bine kaŋ almumazzaqi kaŋ baakasinay, Irkoy Diya baakasinay no na kortu. Yaadin ga i ma fay da nga, i ma bisa ga fay da nga Irkoy Diya faada ra, nga ma bina din bukaatey feeri. Waati din ga no a ne, ala layta shi'ri. Mate no nga ga te ka bay, kayfa ahdiya inda wa ay lakawlo kaŋ go Irkoy Diya do, mate kaŋ cine a go no nd'a. A ne kaŋ, shun haza. Irkoy Diya, nga do Irkoy Diya gonda la ahda muwassaqi, boro kaŋ i ga naanay a wane alkawlu, kaŋ ga alkawlu toonandi. حلفت له بالذات إني أحبه ودادا صفيا فهو نهجي وموثقي. Halaftu, a na nga zay no lahu Irkoy Diya se, bizzati nda Irkoy subhanahu wa ta'ala zaati jeera kaŋ inni, ay Seek Ibrahima, uhibbuhu, ay ga ba Irkoy Diya. A ne nga ga ba Irkoy Diya. Aha. حلفت له بالذات إني أحبه ودادا صفيا فهو نهجي وموثقي. Kaŋ nga ga ba ra, baakasina manci kala widadan baakasina no safiyan kaŋ ga hanan tas, tas, tas. Fa huwa nahji, baakasina din, Irkoy Diya baakasina, nga ci nga wane fonda. Maana nga fonda kaŋ nga ga dira ga ci Irkoy Diya baakasina, wa mawdiqi, nga ci batama kaŋ ra nga ga ka ga goro ga ma kaani nga zardaŋo, nga wane muntazaho kaŋ nga ka goro nga fundo ma kaani. Nga ci Irkoy Diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam wane baakasina. فإنك محراب الوجود ووجهها، وإنك باب الوصل للمتحقق. Hey, nin Irkoy Diya, nin ga ci mihrabul wujudi. Te haray me nda me wane mihrabu, da i ne mihrabu ga ci jingaray ra nangu kaŋ limamo ga ka ga kay din. Wa wajhuha, nin ga ci wane munduma, kaŋ munduma din no abyadu no yustasqal ghamamu bi wajhihi. Ni faham wala? Fa innaka mihrabul wujudi wa wajhuha wa innaka babul wasli. Nin ga ci dabuyaŋ me, manti boro kulu se bo, lil mutahaqqiqi, Irkoy baako, kaŋ goono ga Irkoy bayyaŋ ceeci. Kaŋ ga ba nga ma faham nda Irkoy, nga ga ba nga ma du Irkoy, to, nin ga ci meyo kaŋ ga bora ga furo ga Irkoy bay, nin Irkoy Diya Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. فإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى الكرم فيلقي. فإنك ختم الأنبياء. Nin ga ci annabi ɲammey me nda me wane timmanta. فلا يرى, i si di Bu'ayda al-Mustafa al-qarmi faylaqi. Ni di faylaqi sintina nga ci al-fasihul balighu, amma faylaqi wo-ne nga ci as-sayyidul azim. I kulu faylaqi yaŋ no, amma maayey ga fay. Faylaqi sintina nga ci al-fasihul balighu. Amma faylaqi wo-ne, maana ne fala yura, boro kulu no si di. Bu'ayda al-Mustafa al-qarmi faylaqi, Irkoy diya kaŋ ci boro bambato banda, annabi ɲamma fo wala boro beeri fo kaŋ ga to ra kaŋ ga ka, sanku fa nin bisa ga. Sallallahu alayhi wa sallam. Musaylimatul kazzabu hawala kawnahu sharikan lahu fil amri mahda tamasduqi. Musaylimatul kazzab kaŋ araŋ ga ma hawala kawnahu, a ba no maana an yakuna sharikan lahu fi amri, maana fi nubuwwati war risalati. A ba no kaŋ nga ma te markasin Irkoy diya se, annabi ɲammatara ra, da diyawtara ra. Zama Musaylimatul Kazzab, a ne Irkoy diya se nga ga cimandi nda Irkoy diya. Amma kala day da Irkoy diya ga tira hantum, ga dira ga naŋ kaŋ da Irkoy diya si no, nga Musaylimatul Kazzab, nga mo diyaw no. Nga mo diyaw no. Irkoy diya ne, nga si yadda, wo-ne manti nga sanni no, Irkoy ma nga wa da wo-ne. Musaylimatul Kazzab ne, to, da yaadin no, nga mo koy ka nga boŋ. Ni wo annabi ɲamma no, ni wo annabi ɲamma no. Ay ba ay ma fay da ni zabana, ni ma ŋwa. Iri ma si zabana fay. To, nga mo, ni ga koy kay waani. Ni faham wala? Nangu kulu kaŋ a ma aaya zumbu Irkoy diya ga, a ma ne i se, wa ka ga ma, ay mo aaya fo zumbu ay ga. Ala sabili misal, inna a'taynaka al-kawsar, kaŋ a zumbu, a ne wa ka ga ma. Kaŋ Irkoy ne, inna a'taynaka al-kawsar, fasalli li rabbika wanhar. A ne nga mo wo-din cine zumbu nga ga, a ne, inna a'taynaka al-jawahir, fasalli li rabbika wa jahir. A ne nga mo wo kaŋ zumbu nga ga nooya. To, a ba no nga ma te sharikan lahu. Nga ma markasin te Irkoy diya se kaŋ diyawtara ra, fil amri, a na ma hay, mahda tamasduqi. Deena kaanay nda tangari kwaaray day no da fulmale. Manti cimi no, diyaw fo kulu si ka Irkoy diya banda Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Wa rabbi yuhiqqul haqqa yubtilu diddahu, walaw sa'a nural haqqi ahlu tazanduqi. Wa rabbi, Sheikh Ibrahima ne, ay Koyo, kaŋ ci Irkoy, a ne yuhiqqul haqqa, nga no ga cimi tabbatandi. Yubtilu diddahu, cimi wocco kaŋ ci taari, Irkoy no ga a sara. Irkoy no ga cimi tabbatandi a ma taari sara. A ne, walaw sa'a nural haqqi ahlu tazanduqi, ba ahlu tazanduqi zindircey jama, i ceeci ngey ma te ga Irkoy annuura meerandi. To, wallahu mutimmu nurihi walaw karihal mushrikun. Irkoy ga nga annuura kubandi ba day mushrikey kaŋ ci cafarey, i ba i mana ba no. فقد جد في تحقيق دعوى وجوده، ولكن ربي غالب كل فيلق. فقد جد في تحقيق دعواه جهده، maana جد جهده، اجتهد غاية اجتهاده. Maana a na nga kookari kulu te. في تحقيق دعواه، da'awa kaŋ ga kande Musaylimatul Kazzabi ga no i go. Maana a na kookari kaŋ nga ma mate kulu te, fondo kulu sambu, nga ma nga annabi ɲammatara tabbatandi nga wane diyawtara. A ne, ولكن ربي, Sheikh Ibrahim ne, amma nga koyo, kaŋ ci Irkoy, غالب no كل فيلق. To, faylaqi hinza ne ka kasiida ra kaŋ ba afo manci afo ma. Faylaqi sintina الفصيح البالغ, ihinkanta السيد الكريم, faylaqi wo-ne الجيش. Irkoy no, غالب no كل فيلق. Hay kulu kaŋ ci wangu-ize, wangu ize bambata manda me Irkoy no ga a yaglam. Yaadin ga Irkoy subhanahu wa ta'ala, a na Musaylimatul Kazzabi tankata feeri, a na a yaglam Abubakar Siddiq wane khalifatara zabana ra. Bismillah. فهو زبد قد زحزح الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتقي. فهو زبد. Musaylimatul Kazzab manti kala day kufu day no, ziibi day no, kaŋ za haw na kar a ga manna day no. قد زحزح الله كيده. Maana أبعد الله كيده. A wane dabari zaara Irkoy na a moorandi borey. وتبقى منافع الخلائق ترتقي. Adamayze wane hinfaano kaŋ i ga du Irkoy da wane diyawtara ra, nga no cindi. Waati kulu ترتقي, nga no go ga tonton, a go ga koy waati kulu kala a ma ka hunkuna kala nangu kaŋ zabano kaŋ ra iri go. فإن قريشا كذبوه وقاتلوا، فما ذا وسيف الحق أهل التفسق. فإن قريشا، araŋ ma bay kaŋ Qurayshancey sinda hay kulu kaŋ i mana te Irkoy diya se. كذبوه, i na Irkoy diya tangarandi. وقاتلوا, i na Irkoy diya tangami ceeci ga wi, i na kar, i na boŋo maray, i na kayna. A ne to, Wa mazzaka sayful haqqi. Takuba kaŋ ga ci cimi wane, a kortu, may yaŋ no a kortu? Ahla tafassuki, faasikey jama. Yaadin no araŋ ga bay kaŋ iri zabana wane ra sinda hay kulu kaŋ, wala dabari zaarey kulu kaŋ alfa Irkoy Diya ibarey si ga ceeci ga te, ngey ma Irkoy Diya nda Irkoy Diya addiina kaŋ i kande maasara. Kaŋ naŋ alfaga, bora ga yadda addiina faasayaŋ ra, ga ka ga ce maasu ga faasa zinayze se, ga ceeci ga a sambu ga daŋ aljanna. Amma ma ka ga ce maasa, ga ka ga ze, wallahi, billahi, tallahi, Irkoy Diya ɲaŋo nda baabo go jahannama. Danga daŋ izaaley sanni kaŋ Sheikh Muktar kande araŋ se sanni ga no iri go. Boro kulu ga ma i ma. Araŋ ga ma haŋ kaŋ i goono ga te waati kulu. To, alfa Irkoy Diya wo, woyne manti nga no ga Irkoy Diya nakkasandi. Alfa wo guna, marge kaŋ iri goono ga du, iri sintin ne, haraŋ ga ci jiiri hinzanta kaŋ iri goono ga a te. Jiiri kulu a goono ga tonton no. Ya ga ci Irkoy Diya Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam misa kulu. To, yaadin ga iri ma ne alhamdulillah. أباد جموعا كذبوه وحاربوا، أفاد علوم الحق كل مصدق. أباد جموعا، أباد maana ahlaka, a halci, جموعا jama yaŋ, كذبوه وحاربوا, kaŋ i na Irkoy Diya tangarandi, i tangam nd'a. Mate no Irkoy te? أفاد علوم الحق. Cimi kaŋ ci علوم الحق, ilmul haqiqa. Irkoy bayray, Irkoy na bambari. Kulla ifo se? كل مصدق, boro kulu kaŋ ga cim, ni cimandi, ni n'a ceeci, Irkoy subhanahu wa ta'ala na no ni se. Boro kaŋ Irkoy no ni ga ba, kulu ni du Irkoy. Boro kaŋ si ba Irkoy mo, kulu Irkoy ni moorandi nda Irkoy subhanahu wa ta'ala. Bismillah. خلوه وآذوه عتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا كل موبق. Wa araŋ se guna Irkoy Diya day no a goono ga ci iri ma sambu ibra da woyne yaŋ ra, mawlidi wo hinfaano nooya. Irkoy Diya day kaŋ i ga ci din iri ma sambu ga goy day. Nda cara bumbo da cara game ra. A ne to wa guna خلوه, i konna Irkoy Diya. Maana أبغضوه وآذوه, i n'a doorandi. عتوا, manti hay fo kulu se bo, hirri daaray hinne se. Hirri daaray hinne se. A ne gamar ganda, فلم يزل برفق ولين مرشدا, maana فلم يزل مرشدا كل موبق. Boro kulu kaŋ go hasarawante, kaŋ ga ceeci ga hasaraw te, Irkoy Diya mana fay kaŋ a goono ga bora kande برفق nda baanandiyaŋ, nda dogonandiyaŋ, ولين nda baanandiyaŋ. Hansey guna. Haŋ kaŋ hane Irkoy Diya Muhammadu alayhi salam.